vang kho zol pui bung khat na ziak tu sang te ren thlei zolbu ko ta mei pui che al hlua mai ringa zol pui putar nang hlai chuan harai chok nang a hlai mek chu a nang hlai chem sa zo zit zet riam thazet si chuan azut kal dal dala atui bur muam chu han pik pua tin athil soi ngai thatu mi panau pangte chuan puchal khu mathu soi mek chu an ngai thla chun zom chak hle ani ti riat takin puchal khu mahan in herrem vel chu an thlir thapa mi panau pangzinga pakhat chuan apu soizom vatla kan ngai thla chak to nia lo ti man mo in puchal khu ma chuan o ni mo enge kan soi lai kha a han ti khot lai le ria chu nau pang bok chuan a pu chu ivan hai hot tak kan kho hlui mual kham khuwa in om laia chong che na nula tlangwal in lam lai le in rin lo lai takin khuang boralan lo lang thuta ti thlengi soito lo ti varin puchal khu ma chuan o ani take khuang bo khuan en khan in huat na em po kan nei ngai lem lova ma se chong che na kan hlim wang lai takin kan khuwa min ron run thuta ke ni lam tan in rin na man om hek lo le kan chan chuan mai an chan po atluk lo chiang chai chai khop mai tlangwal tan po riam han chu na man om hek lo le a hla thei ang beratlan siat kha himna om chuna ni mai khuang bo ho la in za ngai na lan tir ei lovin an mu masak le kutan thak pha ka om to phot chu mei chia an ni amo nu naw an ni amo za ngai na tel mi lovin an sat bora mi enge mo zat khuwa atanga tlan chuakin kan lalpa thang khu male a upa te lal in chunga zu kho na thu khomuang me te chu pakhat ma zu a lovin an sat hlum fai phiara lalfapa tuna kan lalpa ni ta ngur than sanga ero chu rol thar thajarwal zet zot ani ve to a khopon lama in sa seng manin riam polek ve man lo kan khotlang wal tam jok chu khuang bo ho kuta tlu in kho chunga thi le dar ba ka silai le fei chem chenin an man thei angan man veka khua em chu hal lo ma se kan ran le kan bu le bal chenin min chen zo saka an buai bang te chu abu zem chopin an hal vek boka khua chu an chua san vele ta kho chunga kan han let le chu kan kho chung ko thler dung le mun tin mai a chuan ruanga let rem ruma thisen la chu mun tina aluang sen nge ngoi mai boka nu naw pom an fate ruang ne na in Syria la lolet han mu chu rilru anadu vong te asin a han ti zong chuan putar pui ni to ma se athil soi chuan arilru ala khoi hle ani ti riat takin a o aloi lek hian a riata mi panau pang ho chu ngoi thapin puchal khu ma bok chuan kan lal kan chana kan upa zong po an thimang veka khomi puitam jok an thi boka mual kham khuwa chu khosak zui ngai na omlo kopin mit thiruang le thisenin aluan khat hi ani bera bule bal ei tur engma kan nei to boxi lo wa wangin kan khuwa mual kham chu lua zui zel chi ni inalang talova kan lalpa le a upa te baka kan khomi le sa te ruang chu thei anga seng hoin khuang bo ho an lo lang le mayang ti hlau na nen khuwa chu kan chua san tangota pan lam tur kan riat lo chu thu ran tu khuwa ma han bel mai tur la kan nei si lova khothlang lama ron tol thazelin zol pui mual hi kan chuang kai ta elai muna hian khuwa beng belin hei akum chir zong chuan thang khat lian don chu he tlanga hian kanom ve ta ani hi nangni ang rual thang thar lo chuak chho mek hi chuan kan khuwa in hun rap thlak takle harasatak kan paltlang kha ti hian thon thu riatin in ria kan soi tamai mai ani hi
wang lai ni te khalo let le in hun tha nei thei ngatila chuan kuang bo khua ngei khalu chila hal dar vek ka chang na hian min kian san thei lo ani hi ma se kan kumbi alo tamin tha alo thum ta a mual kham mi pui te thi sen phu ba zong ke hi chuan kala thei ngai don lo ani hi nang ni ho hi kan nga fak le kan mathlir in ni a nakin loka in kuta kan zol pui khua hi ain ngat thuai dona chuti huna chuan zol pui kho chan tu mi huai sen zol pui thlawang hawa thi sen far to thleng trangam rom niang cheu a han ti zuya puchal khu ma thu sei chuan mi panau pang a thu sei ngai thatu teril ru su khlek chu a hne deuh nge ni tu ma trong chuak mai po om lo chuan an ngoi thapa puchal khu ma chuan e khai hei ka nang lai po ka zo ta der mai khoi nge kan trin san tang cheu ka kong te po kham threm thum to e a ti in mi panau pang ho chu an in lam a pan san ta zol pui mi panau pang te po chu trin dar zui ve in tui khur venga om mi panau pang pani te po an ho na tur lam a in anawang le in kom chot an ni awangin zandang ang bokin an in lampan chuan an in zui ho ve le a masa zo ka kal thang lora chu handing chatin a hnung chi aron zui tu a thian pa po chu ading zui ve ngal chata naupang thukhel deuh tak hian zasel khu ma chuan ke chu katlang wal huna chuan kan zol pui kho hum tur hian tu ma ama katlan chelawang aron ti chuak phonga nichin loka puchal khu ma ti ti khan aril ru alu alian hle ani ti alang reng mai lalmual eng kil phalo an ni ba ka an khosaka berin arwal pui telaka le a aya u telaka po thlawang hau tu nei lem lo ani boka mi zinga phei chuan trong tui tam lo le kim ki deuh da mai chutiang mi zepu ani awanga a aya nau pang chena zuam ron hlo tak ma se tu ma in zasel khu ma an vele tia soi tura mi hua atra lai soi le mu reng reng la om mi lo khopa lu lu le tur chel zet mai hi zasel khu ma hi ani a thanglo ra po chuan ni e alo ti toy taka sale ralaka kan khomi pui te ta na thlamuan pui ni turin tu na tangin ka in zir don ani a han ti zui le a thanglo ra po chuan alu lo bu ngatin thanglo ra te in an thlen nu chuan an in mang tha zui ta a khochak lam kol kil chu eng deuh pap to ma se in chung chu alathim khapa anu jing thawin me anun mek lai chuan zasel khu ma po lo tho chuak zui ve nga lin rap chung si se pa asai hlum hak chu asawa ve ipte a chuan khung zui malin ak zo trep ti a chuan thanglo ra chuan ron aw lavin zasel I tho to em aron ti a zasel khu ma chuan chang lem lovin tap chak sir lam vai hlo reng chunga asai ro kher chula in apa nang hlai chem chu aip te a khung fela an kong khar chu anem kawa sum huna chuan a chuak zui nga la anuin taite an reilu tuklo ula kan fe don sia inaw te lo kil koi angai don ania tia au po chu chang chuang lem lo chuan ko talo ngak tu thang khu manen chuan mong ke zara tlan chang tur chuan vaw mual lama anin zui chuak ta nga la vaw mual hi zol pui kho chua chong lama om ni in vaw mun tia han sei tur phei chu ani lem lo thung zol pui kho chua chong dai bul maya vaw kung lian thazet mai om chu chulai mual minga chuan choi tir zuin vaw mual anti phata kha ani a chulam mual chu pan ding zelin mual dung chu an chuk zo zela konzal rem deuh lai chu zuk thlengin chulai thing mun ngo a hnuai thel hun maya chuan mong ke zakung lian zet mai chu alo ding troi luaya
ni po la chuak em lovin khua ero eng ve vieu to ma se ngo chung ero chu ala vai de uroi hian a hriata savatho ma de ule ni chua ma atanga ra tlan lampan mai thin va hui le tollo te ero in ra tlan chu lo tlan tran to in za se la te thian dun thoma chuan an thlok ri phur hloma savathom an han hriat ta ka chuan phur zetin mong ke zakunga chuan an lon zui nga la mong ra min chu alo tamin ala min lo la chu an ra vual tep tup mai boka akunga lona mani chan na mun tu ra an thlen nu chuan sava chu an per thum zui ngal pop popa a hnuai lam leya an han tla thum le dap thin ri chuan chhun zom ngal zat zelin lo thlir reng tu chu om se nau pang them tlo le kut mui lo tak chu an ni hau lo ti an hre thiam ngal nge yang ni kho chak ko la lo chuakin mong ler aron chun phak meu chuan an per tlanual to mai renga thanglo ra chuan zasel nanga kunga hian lo om ri la kein kan per thlak sak ka zuk char khom photanga nakina kein kalo per lain nangin izuk zong ve thungang chu ti in zasel khu ma chu ron deuh ti hian a han bia zasel khu ma chuan lora nangin lo per zok ro kein ka zuk zong ma sa ange ti in arot suak tu thang lora chu makhalin asai ro kher chu mong tang ro a chuan bangin aipte ero sava a khom na tan ama modo na wanga ak chungin mong ku nga tang chuan olsam zetin achuk zunga karlova le chu thleng thla in an sava per thlak zong tur chuan mong hnuai lam chu apan zui ta nga la mong hnuai chu thel fai hun mai ani boka reilo te a va hui panga le tollot pali baka savadang pathum chu a char thua ya chumi nu chuan a kho thlang hoilam zarami an per thlak char tur chulam pana pen ni thum a han pen or tia chuan a malama han ngur deuh char thom a hriata wangin amita han len zui ngal vata kho thlang lam zar hlim nuaya nim chor che zet trobuk velai mai kara engemo uirong ang lek buang deuh thar mai chu awam ngal thuaya a han en chian le deuh chuan keite hi alo ni a an sava per thlak sa chu alo char khalani ti hriat takin abo na bula chuan sava mul tladar nia in keite chuan aka atep chap mai boka chutia an per thlak sa za pa nei le lova abo chila alo emiel mil mai chu zasel khu mangai theilo zong takani aniang chu abula thingbung chu charin kan per thlak sai lo ei ngota ti chungin keite bok lai chu avom zui nge maya keite po chu afu nge yani ti hriat tak hian athum pop mai nge a ma se thingbung satlia a in vom te chu nawak heklo baka ama ron vom tu chu naupang mayani ti a hrethiam ve ani nge yang chu keite chu atlan chezui mai do ne mo lo ti man to zasel khu malam hoi chuan aron in hera ka choi lai min ti buai ngot le ti mit meng pu in zasel khu ma chu amel zui kalmaya ramtang rual em pola ni fum felo mi panau pangot chu hlau bi kheklo keite chuan aron pan nai zui ve ngam tlat mai ngur chur chunga zasel khu ma churon pan nai zelin ameya vai lap dana chuan keite chu che chuak mai turin a in peile to ani ti a hrian mai zasel khu man apa nang lai chem aken chem toile zang te rai to mai chu han phor zui ve in kan per thak sa ilo engot na tur om hleinem ye tur chu nang main zong ve ta che han ti zui ve kha in dulian trong manga han biak e chile aril ru han ne sak ngot chi ni bik heklo zasel khu malam hoi chuan keite chu aron zuang phei zoka zasel khu ma churang takin lo in son velo se chuan keite chuan aron hap fu nge yang le ma se a om hun lo son awangin
keite chu azuang tlang puata in thazo zetaron in herle ngalin ma aya rangzo ma hian zasel khu malam hoi chuan aron zuang le ngal zoka naupang chin chang engma la hrelem lo ani boka zasel khu ma chuan chutite thuta keite chu aron zuan chuale ngal maya lo ring chi lo nge ni in saseng atum chungin keite chuan haron zuan phei man to in keite in atum na tak a rok hrui chu haron hap fu man bik lo ma se zasel khu ma om chu atin hriam zet chuan hai ri hrain zasel khu ma om chu mun thuma athi ngal zai zai mai chutia mi hring thi sen rim a han hriat ta ka phei chuan keite chu a phur zual ta sawe moti mai turin zasel khu malam hoi bok chuan aron in herle vuta zasel khu ma chu aron zuan phei zui le ngal chu ani mai a chem hum te rei roi le toy bong hat mai chu zasel khu ma chuan a tha to palo vai chuak ve in keite ron zuang phei lai o ma chuan a chodom zong in alo rive chara keite chu a kebul loka ron tlathum okin a om bora chuan zasel khu ma sa na avun chu kak phei ve roi ma se naupang kuthak ngangania keite chuan a thi puidon hau lo ti la alang reng mai akebul loka keite aron trumta ka wanga in thiar filim tum zasel khu ma chuan mong zung lo lor chu palin a hnung tluk zui dota chuti lai tak chu rem changa la in keite chuan aron bo chil zui le tamaya zasel khu ma tlulai chu ron bo zuin a rok hruya nge ron se ngal chai mai tum chuan aron hap zui ngal chata ma se zasel khu ma chuan a chem ken chu keite ka a lo bar ve ngal chatin keite po chuan atum lo zok a se rizui rata keite in thosan atum lova zasel khu mala in a chem chuan keite ka abar reng tumin anor ve trang bok thang lorala in asawa pertur hlir angai tu awangin noilam thom chu alo beng khon lutuk lem si lova asawa chan na atang chuan zasel khu male keite in bo buai me chu zuk mu thei reng zongani na chunglama sawangot amela wangin thil thleng me chu a hreder silo zasel khu mala in rol chu ata nge atibik der bok silo engemaw chen a chan thazok po om thei lowa anin bo buai hnu chuan thanglora hnuai lam han hoi zok chuan a hnuai loka zasel khu male keite lo in bo buai me chu azuk muta zasel tia au that chungin mong ku ngatang chuan rang takina chuk ngal zota a thian pa chu keite in a se hlumder to emo ati zok kha ani a ma se le ya thlena zasel khu mate om na lam awapan nai chuan zasel khu ma chu alo la thi hau lova ma se mi panau pang ve mai ta chu keite bo be na la ka tang chuan atal chuak hlei thei bik tlat lo hi alo ni a zasel khu ma chuan lora amita takhin ron perro tia lo avin thanglora po chuan asai ro kher ngul chu a han pot biel zui popa ma se a thla mai ngam tlat lo a per thel vai chuan keite le zasel khu ma chu an in nai ang reng si a zasel khu ma zok chu a per ngek mayang ti hlawa wangin asai ro kher kuai ku pun chung chuan atin kuwa latin kuala zasel khu ma chuan lora perta che a han ti le that nu chuan lau thong ruzetin asai ro kher chu a han thla zui popa keite mit muke sok khop chuan perfuin keite chu azuang kang ngal nola chumi rual chuan zasel khu ma po ron tho chuak ve ngal zatin keite in saseng tum in herme kai zatha chok that chuan aron sat zui ve ngala keite chu obzui nanin athei anga in thiar filim tum chuan bai ui chungin an thlang lama chuan akal lem zui ta a zasel khu mathin rim chuan thingbungin han vom zui le ngat ma se keite chuan aron le hoi ngam talo aniang thingding thuau mai kara chuan apil bo zui ta
mid mule lam nei to lo le kai za tha chat chung chuan atan ei tur mana harin ril trama athi zui mai po rin thei takani o me thanglo ra chuan zasel I thamo nga nge min au vat lova tin zasel khu ma chu apan nai zui vata zasel khu ma o ma tanga thi sen luang zai mai mu chuan ase man chelo a han ti zom zata zasel khu ma chuan thanglo ra zo na po chu chang talem lo chuan han sat lum man ramila o a han ti zui wanga thanglo ra chuan ka zo na che chumin chang ta che mole a han ti bak deuh luka zasel khu ma chuan a eng bermo a lo ti le ha mai thunga thanglo ra chuan nga nge min au lo ke te kha na se hlum lo chau che ni kha zasel khu ma ngai tu mel takhiana han ti a zasel khu mala chuan ka au lo che po in a hun taka min ron chan man thawalom a lo ti ol sam le e ta thanglo ra chuan kha liam te tur le nga la kan ho watanga ya ni hi idam huna mong chu kan chang le mai don nia ti zom le in zasel khu ma ipte a chu lak saka kal mai han tuma zasel khu ma chuan nga nge mo ka ipte chu mi chui tum rok le hei athi ser chawani hi savala an kai du tran don chawa kan ho san dai te chuan au i om lutu lon leang alati tak deu dewa thanglo ra chuan local mai ro ti pa in zasel khu mai te chu a han phi dora zasel khu mala in aip te chu alo vuan nget ve tho boxi a an han in potton le ang ren rona thanglo ra chuan zasel ka soi oiro kha yom liam atang khan thi sena chuak tam lutu kan ho watangai a han ti le ta ka chuan zasel khu ma po chuan an hial zui zel tabik lova amai ro chu thangloran aip te asak atumero aphallo burawangin thanglora po chuan atilui zui zel tabik lova an thian dun chuan in zui ho le in kalkonga po chuan zasel khu ma chu na nei mel renga pulo nidang zong a in atong tui tam zo kemo ti mai turin thanglora chu abeseka thanglora chuan analovem ni tia a han zo la in na ve vate atidu lek mai sia a hliam enin mi panau pang mai turatan chuan ator tham fe don ani ti thanglora chuan a rethiam ve veka zo po zo non to lo chuan arang thei ang bera kho chung lu puitum chuan akal pui miela chung rual tuk chuan ei hun ma dewa kho chung lu tin an ma ni lo mutu apiang mai te chuan thil om zia an lo zo che mai sia an du angaranga zasel khu mate in po thleng thei lovin an ding zur zut maya zol pui khomi pui te chuan tui khur veng nau pang a rual pui ten tir chia chei taka an chei thin liam pui tuara lo hole a mel anati om mel reng pu hau si lo an mu chuan makan titlang nganganiang alo mutu te tuk thuan ei pa chung ko ti chu tui khur veng nau pang a rual pui te le a aya nau ma te po ngam lova nau pang tual thu chiat thu hla kuta tor po a tu ma ti let ve ngam ngai lo chu ti taka atur chel mai chu makan titlang nganiang e zasel khu mate in an thlen lai chuan tuk chuan lo ei don me kin chutia an fapa om thi nuang le khoi molai thi seng sung chunga lo ho chu zasel khu manu chuan oi tai te eng ti ziang e ti aron pan nai vatin thanglora chuan thil om dan chu alo hril zunga zasel khu ma po tur chel viu ma se thi sena chuatam e ma wangin amit meng chu adul de urai mai hian a riata chuti rualin nati om mel mangero apu hau lo thung zasel khu manu chuan lora midang han tir tur po anom mai lo himo bolpu han ko le lo mai ta che ati awangin thanglora po chu rang takin atlan chuak zui ve nga la
thanglora le bol pu an ron in zui lu le lai chuan zasel khu ma chu tap chaka thu in a om atanga thi sen chuak chu ala top chi lo awangin a om bor le adul vela chuan thi sen khar le thi sen thar lam in pol chu aluang sen thlangua ya bol pu chuan buai pui zui ngal thuain aram hmul dam doi ron ken le bol hlo eng emo chu han noin zasel khu manu thiang kungi chuan atuam na tur puan ron la in an tuam zui ta a chutia bol pu in a han song bol lai te chuan zasel khu ma chuan na han ti mel apudu hau lova bol pu in anat le nat lo a han zo po in nui var chungin anat lo thu in alo chang ol sam et zela bol pu in aduang thlapa zasel khu ma hliam atuam nu chuan bol pu chuan zasel khu ma chu han en wangin zasela chu nau pang tur chel takin ingat mai i hliam tor ang hi chu patling tam takpo in an rum pui hal thamani hi i tuara chel boka idam le thuayang naktuk zinga i hliam damdan en turin kalokal le don nia ti in zasel khu mate in chu achua san zuita a thanglora po an sava per thlak sa chu mun nia thenin achan khat jok ak ho chung chuan an ina pan ve taria sa tla e tial thom chuan zasel khu mamu hi lai chu kai har zokin a tho chuang ngal lola zolbuk rap chunga chhit mai thei tura an da sa meicher pakhat chu pot dokin zolbuk tapa mei an che laling senwa wa chu han chok darin meicher nen chuan achuk tua zui ngala kumin fur pui lu ma lok khan zolbuk hi kai ve tranin zol pui tlang wal zinga an thian dun mingpo soitel ani veder toa chuti rualin anau pan lai mi zia ero ala pai lo hle thung zolbuk kil khatami ti ngai thla lo thun ngoi mai nuam ti chi ani awangin zol pui tlang walte lengi run kaya an chu a fai duak nuwa chau zolbuk chuang kai thinin tlangwal ho len hlana zolbuk lualum tu pa upalam lo chuang kai thin te ti ngai thla in zan hun apang liam ve mai thin tlai lo sul ho hun la ya tanga ruwa sur cher reng mai le chum jing deuh chu reng mai chu upa then khat thil hre deuh te chuan kan khom dan chu asa pui chet na khua hle mai a ti in ti a an soi chuak renga chumi zana zolbu kariak tlangwalte an mutui don tran chautia chuan sapuin ran alak thu an ron au pui tamai renga zasel khu man mei cherala kai lai chuan zol pui tlangwalte po lo tho chuak zui ve ngal zungin mei cher al masa chu mei cher dang la kai na atan hmang zelin sapuin vokalak na hun thler toi veng lama chuan an tlan liam ngal zuta mi makhal zong le alang sar zong a chet tho du ngai hau lo zasel khu ma ero a mei cher chit kai manga mei cher dang an la kai awangin zolbu ka tanga chuak hnung pola atang nge a tleirol lama chuan haron liam thlazui ve in zol pui tlang wal te chuan thler toi veng dai tam lam chu panzelin ruwa mila tlaseng sengle tlai lama ruwa sur na satawanga leimin nem zui maya chuan tlangwal ho tlan liam na hnu chu a pherveng vung loma zasel khu mate thian dun po ron liam zui ve zelin thler toi mual mong korte kuang zim lai le furua tuin a chom thatawanga chor no hlua mai hruizamin abo khulu mai lam chu zol pui tlangwal te chuan an thlir thup loma chulai ruama ngei chuan sakei chuan avok se chu atnuk lu tani ti chu chulai a sakein voka nu lu na nu ma atang chuan a ching reng mai chulai hmuna chuan sakei po chu atom nge ani ti hai rual lovin arum ngal maya zol pui valupa deng liana chuan
phim khu ro o fur pui khon alaya ni a ke che dik lo awangot po in che sual pala sakei ka azuk in bar pal te po aom thayania sakei om na bukhu kiltina tangin phim khur takin hualang o a han tilau lava zol pui tlang wal te chuan an wal u pathu soi chu zo min sakei tom na lai nim le hrui zam buk lui mai chu an hual zui ta a chutia zol pui tlang wal te in sem dara sakei om na an han hual mek lai chuan zol pui tlang wal zinga mi leng toya om hun siam rem tur chuan ara tur lam alo en uluk lo deuh nge ni a ke che chu dik lovin arap pial puata ram nuai tui du lai tak na thel nal zet mai chuan atum lo thleng tol tir zuin sakei tom na korte kuama tak chuan atleng lu zui tamai chulai korte atanga man mo taka in saseng atum lain luite kam mun oile nal sia chuan adu angin chet la thei mai heklo chutia atom buk aron in barlu ta chu sakei chuan zuwa alo tum lo na samaya rang zetaron zuang chuak zokin leng toya chon puar ti rol se tlang thot chuan ron hapin leng toya chu anuk tol ngal hona zol pui tlang wal te chuan feya kho tumin sakei chu tin zuo ma se leng toya zok chu kho fu pal an lawa wangin tu main an thal le an feite thlangam mai bik hek lo le sakei tom na kor chu han bo chil vengot don se sakei ka a in bar ang lek ani thei don ti la an hre chiang si leng toya na tur tre thot thom chu hrema se a chan tura chulai kor kuama zuan lu vengot mai chu an ngam chi alo hlom nge ni an thlir ngoi thupa chuti lai chuan tlangwal ho nunglam atang chuan tu emo hi ron tlan thlapuatin korte kuama chuan azuang lut ngal zoka sakein nimbuk nuai thim laya a hnu liam trep to leng toya bana chuan ron chel zui chatin akut le lamin leng toya chem thlau chu a char zui ngal thuaya rang zetin sakei maya chuan a han sat zui soka ma se anom na mun arem lo baka tran mun arem lo boxi awangin sakei tukzal tur khopa kut thlak chu a har sari dewani e sakei mai vun chu kak phei thotin leng toya ase na po chu a thla zui ta ngala chuti lain abul loka ding zasel khuma chu biak tumin thanglora chu a han hoi kuala ma se zasel khuma mel reng mutur alo om tolo kor kuam thuk lutuk nilo ma se liam tur to leng toya chu kai zung thei chi rual anilo boka leng toya chu mun him lama da chuak tur chuan zasel khuma chuan han pom kangin kor ko chung lam mun zol lama chuan a han choi kang chodora chuti lai chuan sakei thin rim chu in ro sangul ngul chungin nim chu aton kang zota thok le khata sakei chu ron zuang chuak thutin zasel khumatan in rin len man om to heklo leng toya korte kama adom chhorual chuan sakei ron zuang chuak thut mai chu muin a han zuang son zoka awam mun lo son lo na se chuan a rok hrui chum mur khopin aron hap nge yang le ma se rang taka ading lam hoya atol manawangin sakei chuan ron zuan thelin korte kama chuan azuk tlari dopa ma se chutia atumber abo thelani ti ain hriat rual chuan sakei chu ron in her zuile vutin zasel khuma chu aron zuan zuile ngal zata sakei chu kuta thlak velo ani chuan sakei jok chuan ron se fu hun anei mai don ani ti hria in zasel khuma chuan a chem ken chu a hun nget ve ta chara launa le tim na nei mi alo en ngarin sakei ron zuang chuak mai bora bok chuan zakka mewina lo sat le chora sakei zuang kang lai chu leya atlathum dota chuti lai chuan valu pa deng lian a chuan tuna bo chilila sa chom vekang o
ti inaron aulung lunga chuti rual chuan tlangwal ho chuan zasel khu male sakei in machon lai chu ron bo chil zui ve in sakei zuan non le tumme lai chu fein an ron kho zui ta zota zol puiwal rual ten feya an han kho tak ruya chuan sakei taksa chuan feya bur nger ngur hlom toa zol pui tlangwal ten kutan thlak zui ze lawangin chu sapui chuan atur zo tangang lovaniang korzol laya chuan tluzui rupin arum ngula ma se zol pui valte kutlak na chu han thole mai pui chi anilo boka athozui hul ringot mayani chutia ke pui ber an tukzal tak nu chuan valu pa deng lian chuan ring leng long hian khoyange zasel khu makha azara nun na chan lovin ke pui kan tukzal theya kutlak ma satu ber ini awangin he sakeilu po hi isalu ani a han ti zui lau lava valu pa berin chutiang trong kam an nei ta ka chuan tu man nial buai lem lovin zasel khu ma chu an hoi thup loma zasel khu mala chu mi zinga langsar taka khosak du ngai lo mi ani na kalain chutiang a zol pui tlangwal ten alaman ron hoi thup mai chuan a omatin wam manglo hle ani ti hriat takin nuai lama bi daya valu pa deng lian a bok chuan khaile kan sakei ruang le vok ruang kha zon na han siam ula hei hliam tur kan nei ta bok sia kan bor deuh don ani hi han ti zui le in zol pui tlangwal te chuan sakei le vok zon na tur chu an han siam zunga leng toya ero in zon adu tat si lova muang marin an chom ho mai aniang chu an duang to ka sa zon na tur an siam peifel nu chuan sakei ruang le vok ruang chu kholam panin an zon ho tamup mupa sa zon tu te hnung lama chuan leng toya chu valupa deng lian te hoin ron chom ho ve in an zinga chuan zasel khu mate thian dun po valupa deng lianan aruala kalve tura ati lui deuh tlata wangin nuam timang lo zet chuan a hnung lama ngoi regin an kalve boka khochung an lu hnu chuan vok ruang chu anei tu pubong khaya te in kota ngatin sakero chu lalmual lama an zon chhomup mupa chutia khodung zo atlangwal ho ron ri chho tamup mup mai chuan zol pui khomi pui mutui lai chu kai harin tlangwal hoin sapui than kin zet to an ron zon chho bur mai an han mu zui tak nu phei chuan pazuan zang deuh tele naupang le kang deuh to te chuan tlangwal ho chu ron fin zui ve in lalmual an chuan kai meu chuan an tam viau to mai nge a zol pui lal ngur than sanga te chung kwa po le katlang sanga ron ding chuakin zol pui wal te tona meu chuan ke pui meu po azal ta der mai zuk nia le khoya nge valupa deng lian akha luka hian haron ding chho se thilom dan han soi te se o ka jang khai wa mai hian a han tilang langa zol pui valupa deng lian chu lallu katlang sanga chuan alon kai zui ve nga la sapuyan tukzal dan chu soitran zui nga lin khatia sapuin pubong khaya te vok aron se a anaw thomin min kai har rual khan thler toy lam panin kan tlan lem ngal duaka kom danin azira anu ma chuya har lem lo boka sapui nuwa chuan lut thlave ngalin thler toy mual korte hanganu kor kan ti mai khu kan zuk chui thlenga chuta tanga thui po kan chui zui ma in korte thuk lai ruile nim min a khu lai buka sapui khan avok se lu puin chulai hrui bon zinga chuan atom pui tlat maya chulai hrui buk chu hual che pa mile sa in hliam lova asa se chu sak mai thei tura kanin ngai lain lenga hanin siam rem turin ake che adai suala sakei tom na hnim le hrui bon zinga chuan atleng lu tamaya chu sakein a chon puara lo sein
bukara anuk lu zui chu ani ngal maya chulai hmuna han zuan lu vengot maila chu sakei ka azuk in bar chante chok kan changdon ani tila achiang reng mai si zeb lo han soi fai tak le nga chuan lenga kha sapui kuta kan chan man lo chau zong ani e ma se chu ti lai chuan zol puya hian rol thar huai sen kan lo nei reng mai ani ti kan muta a ti in a o a han thian le te a chun zom le zel tur